โอเคนะคะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้เราจะมาเล่น Hogwarts Legacy กันมีคนบอกเมื่อไหร่จะเล่นเกมอย่างอื่นยังไม่จบเลยโอเคนะก็จะมีตารางก็อาจจะเปลี่ยนเป็นวันอังคารพุธเล่น Hogwarts นะคะแล้วก็วันพฤหัสศุกร์เนี่ยก็จะเล่นเจ้า Dead Space ให้จบนะก็จะเป็นพฤหัสศุกร์จะเล่น Dead Space ให้จบแล้วกันนะแล้วก็จะไปเล่นถ้าพอ Dead Space จบแล้วก็จะกลับไปเล่นเจ้าวันพีชนะคะแล้วก็อาจจะวันศุกร์อาจจะมาเวลอะไรแบบนี้นะคะไล่ไปสวัสดีคุณเจสซาด้าสวัสดีคุณเอกลักษณ์นะเขาต้องแต่งตัวก่อนเลยอ่ะภาพแบบคมมากอันนี้มันรูปลักษณ์แบบเสร็จสมบูรณ์อะไรเงี้ยหรอเอาแบบทำเองดินี่อะไรอ่ะยินเฮดหรอไม่ใช่เชฟแหมไม่ได้ดูไม่ได้มึงมองเขาเลยเขาเขียนอยู่ก็ไม่เห็นเนาะนี่คืออะไรเฟสเชฟเฮ้ยทำไมมันเยอะเวอร์อะไรกันขนาดไหนเนี่ยนี่คือแบบมีแว่นตาไม่มีระดับนี้นี่คืออะไรสีผิวอ๋อมีสีผิวให้เลือกเฟสเชฟแฮร์สไตล์แฮร์คัลเลอร์สีน้ำตาลได้ไหมอ่ะสีแบบออกน้ำตาลหน่อยมันต้องไม่ค่อยมีคนผมดำน่าเลยเอาผมดำดีกว่านั่นอะไรหัวปุกปุยเวอร์วังมากโอ้โหนี่มันเลดเดทนี่นะนี่มันทรงเลดเดทนี่นะทรงแบบย้อนยุคในสมัยก่อนอันนี้อะไรมัดผมโอ้โหมันจะเยอะอะไรกันขนาดไหนเนี่ยนี่มันเฮอร์ไมโอนี่นี่ตรงนี้อ่ะไม่มีทรงศาสตราจารย์มักกอนาเกาอ่ะนี่อะไรได้ทักเปียโอ้โหนี่เหมือนเด็กเรียบร้อยเลยอะแต่เราไม่เรียบร้อยอย่างที่คิดหรอกเอาทรงที่มันไม่มีทรงอื่นแล้วหรอขอแบบเวอร์เลยได้ไหมขอแบบเดินมาแล้วทุกคนจะต้องแบบโอ้โหตีกระบังอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนศาสตราจารย์มักกอนาเกาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หรอสวัสดีคุณสรัญญานะคุณเม้นอ่านถูกไหมเนี่ยมองไม่เห็นคุณเม้นคุณเอกลักษณ์คุณเจษดานะต่อไปนี่คืออะไรริ้วรอยบนใบหน้ามีนี่กะให้รู้ว่าตัวเองก้านแดดมากเอาแบบระดับธรรมดาเอาเหมือนคนบ้านๆหน่อยแล้วมีสิวอะไรหน่อยไม่ใช่แบบ
ตุ๊กตายางกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยนี่มีรอยดำด้วยรอยดำรอยแดงให้มันดูเป็นคนธรรมดานิดนึงมีแบบกะนิดอันนี้รอยแผลนี่โอ้โหมันจะดูดุเดือดไปไหมเนี่ยจะดูแบบเจนโลกผ่านเหตุการณ์อันเลวร้ายนี่โดยวูล์ฟเวอรีนปะเนี่ยไอคัลเลอร์เอาสีแบบสีที่แบบว่าไม่ใช่คนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย เอาสีแบบสว่างแบบไม่ใช่คนแน่นอนอ่ะให้เห็นว่าไม่ใช่คนอ่ะนี่เลยแล้วกันดูเหมือนไม่เป็นคนแน่นอนนี่คิ้วไม่เอาคิ้วปิงนี่เขาให้เลือกได้เลือกคิ้วก่อนได้ไม่เอาปิงนี่เอาแบบมีคิ้วปิงให้เลือกด้วยอ่ะเนี่ยโอ้โหมีคิ้วนี้เหมือนนักศิลปินนักวาดรูปผู้หญิงคนหนึ่งเลยชื่ออะไรนะลืมอะไรสักอย่างนะที่เขาชอบแบบรวบตึงแล้วติดดอกไม้ไว้บนหัวลืมเราลืมชื่อเขาไปได้ไงเนี่ยคิ้วแบบ6 มิติมันก็ปิงอยู่ดีแหละทำไมทุกคนคิ้วปิงหมดเลยอ่ะเกมนี้เขาเน้นคิ้วปิงเหรอโอ้โหเน้นคิ้วปิงให้เลือกมีอยู่แค่สองเสียงกดฟังกดไง That was quite something. โอ้โห I'm eager to get to Hogsmeade. เสียงนี้นี่เหมือน I am indeed a student, but I could very well be able to help มัน you. ผู้ชายแล้วล่ะมันไม่ใช่แล้วล่ะ A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. It was wonderful. That was quite something. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. A few cobwebs and some dust. Nothing. I'm eager to get to Hogsmeade. That was quite something. A few. It was wonderful. That was quite something. ธรรมดานี่แหละดิเล็ก normal นะจะรอดไหมเนี่ย normal จะรอดไหมเนี่ยต้องมีชื่อนามสกุลอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอเปิดเนมให้เราตั้งชื่อด้วยอะกี่คาแรคเตอร์อะดอกไม้แดงมาจัดไปดอกไม้สีแดงนี่ไงครูสรัญญาบอกคิ้วแบบศิลปินเฟด้าตั้งตัวละคร5 ชั่วโมงตัวละครนี้น่าจะสร้างประมาณ5 ชั่วโมงอย่างแน่นอนไม่มีแบบเหมือนผมทรงมักกอนนาเกาอะไรอย่างเงี้ยทำไมมีทรง
นี่เริ่มเหรอดูติ่มไปป่ะไม่ฉันดูติ่มอย่างเงี้ยฉันไม่ใช่คนติ่มขนาดนี้ขอทรงผมแบบขอทรงผมที่มันดูแบบเข้าโรงเรียนเวทมนต์แล้วมันต้องอันนี้เลยไหมอะปอมปาดัว ปอมปาดัวเลยไหมอะปอมปาดัวเลยไหมปอมปาดัวสีไม่เหมือนคนอื่นดิปอมปาดัวสีชมพูเลยจัดไปให้มันดูแฟนตาซีแล้วดูแฟนตาซีหน่อยชมพูมันไม่เข้าสีผิวเลยอะสีม่วงก็ได้อะสีคิ้วน้องเขาเรียนวันแรกนี่มันดูแบบรู้เลยอะว่าโดนแกล้งแน่นอนอะรู้เลยอะสภาพเนี้ยมาเจอปอมปาดัวสีม่วงเข้าไปIt appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to ย้อม spend ผม on เพื่อ spellcasting. การนี้โดยเฉพาะเลยนะเพื่อมาเข้าเรียนที่นี่โดยเฉพาะ I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not ผมทรง speak นี้นี่ไม่ here, แต่งหน้านี่พลาดเลยนะ Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. โอเคเราจะมาดูกัน Ages นะคะว่า since I've been to the castle. น้ำหน้าอย่างเราจะได้ The old pile of rocks. บ้านไหน คือตอนเล่นอ่ะไปเล่นในเว็บแล้วมันได้ลาเวนคาวแล้วทีนี้ก็มีคนบอกว่าลาเวนคาวอย่าเล่นนะเพราะมันมีพัซเซิลเวลาเข้าบ้านเนี่ยมันจะมีพัซเซิลนะคะสำหรับตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้บั๊กนะเพื่อนๆมีคนบอกว่าบั๊กมันไม่ได้บั๊กนะคะคือมันเป็นม้าที่คนที่ต้องใกล้ตายใช่ป่ะถึงจะมองเห็นนะเคยเฉียดความตายหรือใกล้ตายอะไรอย่างเงี้ยถึงจะมองเห็นม้าที่เรานั่งเมื่อกี้อ่ะเราเห็นมีบางคนบอกว่ามันเป็นบั๊กเหรอหรืออะไรมันไม่ใช่บั๊กนะมีฝรั่งเนี่ยโวยกันตึมเลยนะว่าเล่นเราเป็นคาวแล้วเข้าบ้านไม่ได้นะเจอพัซเซิลสุ่มอ่ะเพราะว่าบ้านเราเป็นคาวจะเป็นบ้านคนฉลาดไงทุกครั้งที่เข้าบ้านพัซเซิลจะสุ่มจะต้องมีพัซเซิลเวลาจะเปิดประตูเข้าบ้านนะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เข้าเราเป็นคาวแน่นอน A new student. ฉันเป็นนักเรียนคนใหม่อะจ้ะ Yes, sir. ใช่ I'm ค่ะฉัน starting school as a หัว fifth ม่วง year. มาเลยอะค่ะ How extraordinary. It is indeed. None of the ฉันย้อม faculty ผม has มา ever เพื่อ heard การ of นี้เลย anyone ค่ะ being admitted to Hogwarts so late. Nor have I.
Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I คุณ dare say it's ซาน one ยา of บอ the กว่าไม่ reasons เกี่ยว he's นะ risen เราเป็น so ข่าวเรา far เล่น in อยู่ the นะ ไม่เห็น ministry. มีพัซเซิลเกมมันมีพัซเซิลทุกบ้านนะ แถมบ้านฮัฟเฟิลพับอ่ะ เป็นบ้านเดียวที่มีเควสไปอัสคาบันจริงเหรอ แล้วก่อนเราได้อยากได้ฮัฟเฟิลพับ Opinions differ as to how great a threat เพราะว่ามัน Ragnarok really ไม่ค่อยแบบ is. ดูมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใคร ดูแบบว่า I ดู believe แบบ he is a ดู significant แบบเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย and it was your wife มันตีกระบังมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะ who คะ alerted me to his activities months ago. Miriam. เพื่อมาฮอกวอตส์นี่แหละ She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's the glow? I don't see a glow. Nor do I. Merlin's beard. How did you... Wait! We do. เอาปมประดัวปมประดัวฉันตกใจเลยอะทำไงอะยังไปต่อนะยังไปต่อแค่เข้าบ้านวันแรกก็หายนะแล้วอ่ะมันล้างไม่ดีแล้วล่ะ The key! Give me your hand! เข้าบ้านวันแรกก็ล้างไม่ดีแล้วลอกน้อยเกิดอะไรขึ้นวาร์ปมานะ Are you alright? You're hurt. คิดดูแล้วกัน Perhaps a bit. ต่อสู้มาขนาดนี้ผมยัง It's Wiggenweld ผมยังไม่เสียทรงอ่ะ คิด That ดู stuff will right you in a second. กดลงเพื่อจะฮิวฮิว What happened? เกิดอะไรขึ้นเนี่ย I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? กด I'm not เพื่อ sure. มองรอบ But that key you discovered was clearly a portkey. Portkey. ๆดราม่าดราม่า An item หมุน enchanted ห to มุน bring กล้องหน่อย whoever ดราม่า touches it to a specific place. เอาลุกขึ้นมา I'm feeling better, sir. If you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this portkey. Or why. โอเคตามเข้าไป ภาพสวยนะใช้ได้เลยนะ ภาพมันแนวแบบคมๆหน่อย How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she
And now George died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Mind your step. ถึงจะไปถึงเนี่ยวันแรกก็รถม้าล่มแล้วเนี่ย Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. เอ็กตาม Miriam โอเค spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient magic? ออมบาดัว Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. สัตว์ตีกระบังมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะ Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, วันนี้ there's คุ the ณอาร์ต path บอก down ว่า below. เลือกบ้านไปหรื This อยัง way. ถ้าเล่นในนั้นน่ะเลือกไปแล้วได้เราเวนคาวแต่ว่าถ้าในเกมอะยังไม่ได้เลือก คือในเว็บแบบไปเลือกแล้วได้เราเวนคาวแล้วคนบ่นเยอะเรื่องพัซเซิลไงทำให้คนละไม่กล้าเล่นเลยอะ Why was your wife searching for evidence of แต่คุณ lost สรัญญาบอก magic? ไม่เกี่ยว Miriam เล่น wanted ได้ to ถ้าแบบ understand why เล่น such ก powerful ดแล้วได้เรา magic เวนคาวก็ disappeared from the wizarding world. ได้อยู่เล่นได้อ Spoke ยู่ of อะไร the เงี้ย good it could do. เพราะว่าเห็น But ฝรั่ง magic เขา is บ่น no กันไงว่า different than any เข้าบ้านไม่ power. ได้อะโดนพั What ซเซิล really matters is the one บ้านคน who ฉลาดมีพัซ wields เซิล it. แล้วเข้าบ้านกันไม่ได้อะไรเงี้ย Is that ice? ทำไง It's คะ not cold enough เราต้อง here. ไล่เวทเลยหรือเป It ล่า ยัง appears ไม่ได้ to เรี be ยน a เลย sort ค่ะ of enchantment. ยังไม่ได้เรียน Someone เลยนะคะ wanted to block this path. แล้วทำไง Let's see some of that one work you were practicing. เอ้า Focus on the center. Focus on the center กด R2 แล้วไงต่อ R2 Excellent. Use your camera select active target ลื่นออกมาดูว่าลื่น That was a bit rougher than I'd expected. อะไรอ่ะ ยิงพลังโอเรสใส่ทุกอย่าง Ah, up ทำไม there. ภาคนี้มันยิงเวทกันอย่างกับสตาร์วอล คุณสัญญาบอกจะเข้าบ้านแต่บ้านไม่มีพัซเซิลนะ จริงเหรอ เขาเห็นคนบ่นไง เห็นฝรั่งมันแบบเห็นฝรั่งเขาโพสต์อะว่าเราเป็นเขาเวลาเข้าบ้านอะมันจะมีพัซเซิลแล้วแบบ คือแก้ไม่ได้เพราะพัซเซิลมันสุ่มแล้วฝรั่งก็ติดแล้วเขาก็แบบเหมือนด่ากันเต็มเลยว่าเขาไม่ได้เลยอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเป็นอยู่บ้านเดียวด้วยเพราะเป็นบ้านคนฉลาด เราก็เลยเอาแล้วไงแล้วเราก็ไปสุ่มลองเล่นสุ่มแล้วได้เราเป็นเขาแล้วก็แบบThank you, เข้า sir. บ้านไม่ได้นี่ก็ติดเลยนะยืนติดอยู่ตรงนั้นนะทำอะไรไม่ได้เลยนะ We're close now. It's just ahead. ตรงได้ไหมภาคนี้ภาคสมัยก่อนเวลาเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเวลาเล่นนี่ไล่เวททีหนึ่งนี่ต้องกดค้าง ยืนกว่าจะไล่เสร็จกว่าจะกดยิงอะไรอย่างงี้นะภาคนี้นี่ยิงกันเป็นปืนเลเซอร์เลย เราจะไปลมมันพัดแรง Steady เหลือเกินอ่ะ yourself. ได้ Reparo. ฮัลโหลไปแล้วขอบใจมากคุณ
ดู Almost there. ถึงแล้วใช่ไหมฉันอยากจะยิงอันนี้ให้ฉันยิงก่อนสิ Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. แป๊บนึงนะลุงกำลังฝึกการยิงกดขึ้นทูฮอกวอตส์ Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. อ๋อคุณสรัญญาบอกว่าจะเข้าบ้านแต่ละบ้านมีพัซเซิลนะแต่เราไม่เคยเดินเข้าบ้านเองเลยใช้วาร์ปเอาไม่ก็หลังจบเพลงเนื้อเรื่องมันจะตัดว่าเราอยู่ในบ้านเองก็เราเห็นพวกฝรั่งเขาโพสต์กันเต็มเลยไงเหมือนอาจจะแบบอยากเข้าบ้านในช่วงที่แบบว่าเนื้อเรื่องยังไม่เสร็จอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วมันมีพัซเซิลอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะก็เดี๋ยวเราลองดูนะว่ายังไงต้องไปทางไหนเนี่ยลุงเนี่ยเขาก็มีทางบอกอยู่เนี่ย Professor, this statue. This may have been his home. เพเซอร์นี่ไงทางเนี่ยเขาก็บอกอยู่ในแผนที่อ่ะทางนี้ยิงเข้าไปพร้อมก่อนจะเข้าฮอกวอตส์ That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? Professor Big! เร็วลุงเจอแล้วเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยลุง How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. Merlin's name? Godric's heart. Where are we? I don't believe it. เฮ้ยเดี๋ยวนั่นหมวกเหรออะไรอ่ะมองไม่เห็นอ๋อเจ้านี่หลับอยู่หวัดดี Hello? สวัสดีค่ะฉันมาเข้าเรียนวันแรกค่ะ หลับสวัสดีคุณก๊อบบิน It can't be. เอ้าทำไมอ่ะ Just a moment. Ooh. อ๋อคุณธัญญาบอกหมายถึงเควสเนื้อเรื่องแต่ละเควสนะไม่ใช่จบเกมนะ Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? กุญแจล่ะ Your wife's portkey. Oh, yes, of course. เอากุญแจไป อันนี้ค่ะ
เมื่อไหร่ฉันจะได้เข้าบ้านคะ Stay close. ไป After you. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. เธออย่าเตือนเลยถ้าเป็นเด็กบ้านเราแล้วก็ยื่นมือออกไปแน่นอน คุณจรัญญาบอกว่าทรงผมถ้าไม่พอใจเปลี่ยนทีหลังได้นะ หลังจากเราไปเมือง In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vault ทุกคนนะสวัสดีคุณจรัญญาแล้วก็ส Are วัสดี private คุณจรัญ entrances ญา to the bank common at Gringotts? They are most กดปุ่มยื่นมือออกไปไหม Only one with great wealth or power, or both. มีกดปุ่มยื่นมือออกไปไหมเป็นเด็กบ้านเรานี่ A what? ยื่นมือแน่นอน That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. เป็นเรื่องจริงที่อ้วกแตกเลยอะ นะว่ายังไม่ถึงฮอกวอตส์อ้วกแตกก่อน สวัสดีคุณมี่นะ Momentous day. On your way. เห็นหน้าตาเราแล้วดูแบบน่าไม่พอใจอย่างแรงเป็นทำสีผมแรงเกินไปเลย Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? เอ้า We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. ลึกลับเหลือเกิน Here we are. โอ้โหนี่เพลงในหนังเลยนี่นะ When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. Vault 12. Thank you for your help. ฉันต้องเข้าไปด้วยไหมเนี่ย เข้าไปด้วยเหรอ Follow Professor Fig โอเคนี่ค่ะ What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait! Best of luck. Professor? That was certainly จะได้ unexpected. ไปถึงไหมเนี่ย Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps? Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. งานเข้าแล้วยังไงอะเฮ้ยเดี๋ยวยังไงเนี่ยกดยังไงเนี่ย
คิดได้คิดการไล่ได้ Revelio. There, I saw something. Move a bit closer and try again. เข้าไปใกล้ๆแล้วก็ลองอีกรอบหนึ่ง A door. เป็นประตูอะ That's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw in the portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Lumos! Lumos This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do, but to Revelio. what end I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. ตามเป็นไล่ไปงั้นแหละไม่ได้มีประโยชน์อะไรทำท่าไล่ไปงั้นซ้อมก่อนเข้าฮอกวอตส์ I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. ลุงไปไหนตรงนี้ลุง Revelio. อันนี้ Lumos! What happened? เกิดอะไรขึ้นน่ะ When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. ลูมอสต้องให้มาหัดไล่อย่างนี้นี่มันยากเย็นมากเลยนะเนี่ยกดอะไรอะ OR2 Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. คือต้องไงต้องเข้าใกล้มันอะโอเคเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ทันอะไรเลยสู้แล้วเหรอจะสู้ปะเนี่ย Look out! เจอโปเตโต้เข้าไปไม่ใช่ละมันฝรั่งละโปเตโต้ Depose! มาตู้เจ้าแห่งเวทมนต์ได้ไง Bozo! เฮ้ยหัวทิ่มปอมประดัวหัวทิ่มเนาะวิ่งกดอะไรอ่ะโอ้ยอ้อวิ่งเลยดิปอมประดัวหัวทิ่มมันตัวนี้โอ้ยหลบกดอะไรอ่ะอ๋อกดโลบโอ้โหแล้วจะเล็งยังไงเนี่ยมันยากมากเลยโอ้โหมันจะเก่งอะไรกันขนาดไหนเนี่ยเจอโปเตโต้เพื่อนโอ้โหยิงได้ทีละ3แล้วใช้โปรเทคโก้ใช้ยังไงอ่ะ
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมแล้วก็ยิงกดใหญ่เลยไม่ได้ดูอะไรเลยโอ้ยหมดยังอ่ะ Lumos. Stay close! เอ้าจานหาย Professor? Professor Fig? Professor, where are you? This isn't good. จาน Where หาย am ไป I ไหนเนี่ย supposed to เอา go? ตามแสงเฟี้ยวฟ้าวไปแล้วกัน What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Oh, that's where they're leading me. That glow again. เอาแยะ Revelio. I suppose I'm on my own this time. Lumos. Yeah. I need to align these statues with their reflections. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. เอาแยะให้สู้ให้ได้ ยิงอยู่ทำไงอ่ะยิงมันหรอโอ้ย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 ไล่ไม่ได้โปเทโก้แล้วก็เคาน์เตอร์แอคแท็กเพิ่งจะบอกให้ทำเองตั้งนานเพิ่งจะบอกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
Lumos. กด L3 เพิ่งจะบอกวิ่ง โอ้โห อะไรอะเล่นมาตั้งนานเพิ่งบอกวิ่งแล้วอาจารย์อยู่ไหนเนี่ย ไปแล้วอ่ะบอกให้หยิบก็หยิบ สวัสดีคุณวอแวร์นะ คุณมี่บอกมันเกือบเป็นดาร์กโซแล้วอ่ะ How did you? ใช่ระบบมันเป็นเหมือนดาร์กโซเลยอ่ะ What ทำมันเลย is ทำให้เล่น this สนุกนะ place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. I wonder. Follow my lead. All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, สู้มานาน but สิว could บุก never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. อะไรอ่ะ Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were สวั quite สดีคุณแบรี่ clear. นะ Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have them. I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything.
อะไรร่วงอ่ะตกใจเลยอ่ะ Perhaps your young friend here will be more helpful. สู้กันแล้วว่ะยังไม่ได้เรียนอะไรเลยนะมาถึงก็สู้กันเฟี้ยวฟ้าวเลยอ่ะเข้าอ่ะดีก่อนเร็วเอ้ยแล้วตาลุงยืนทำอะไรตาลุงเร็วตาลุงมัวแต่ยืนดูไหนอยู่นั่น Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. เพลงมาแล้วเพลงมารถไฟมาแล้วนกมาแล้วโอเคเราจะต้องไปเรียนที่นี่แล้วนะเรามาช้าไปหรือเปล่าเนี่ยประตู Oh, good. เขาไม่ได้ We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. โอเค Now, เปลี่ยนชุดก่อน I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? เฮ้ยเขากำลังเอาหมวกครอบหัวเด็กอยู่เลย เฮ้ย มาช้าโดนด่าแน่นอน Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. เอ้า There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. เอ๋มาช้า มาช้าแต่ก็มานะ มาช้านะแต่ก็มามีแต่คนมองนะ นี่มันทำผมทรงอะไรของมันเนี่ย Professor Weasley, we've one more to be sorted. ยังมีอยู่อีกคนนึงปอมปะดัวมาแล้ว Welcome.
You're just in time. ฉันรู้สึกว่าเธอทำผมเวอร์เกินไปนะนั่งลงหมวกคัสสันหน้าอย่างเธอเนี่ยคงอยู่บ้านไหนไม่ได้หรอกนะ A bit older than the others, aren't you? มาถามอะไร You come here with preferences and preconceptions. อย่างเธอน่ะโง่จนเรียนที่นี่ไม่ได้แล้วนะความรู้สึกของฉันน่ะสำรวจฉันมีความสุข I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. คุณชลัญญาบอกมาช้าเพราะช่างทำผม Much นาน can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. I wonder. I detect something in you. A certain sense of... what is it? โอ้โห โอ้โหไม่รู้จะตอบอะไรเลยอ่ะพี่หมวกถามคำถามแบบหวานล้อมมากคืออะไรอ่ะจะตอบว่าเผือกไหมจะตอบว่าเผือกดีไหม What เอาอะไรดีจะเผือกหรือจะทะเยอทะยานเอาอันแรกแล้วกัน A sense of adventure? I like to think that I'm not afraid of anything. Oh, but you're brave at heart. Exceptionally daring. กล้าหาญแล้วกัน Undaunted by the unknown. มีกล้าหาญ Willing เผือ to ก forge ahead alone when you ความพักดี must. แล้วก็ทะเยอทะยานด้วยเมื่อกี้ Perhaps you belong in Gryffindor. เอ้ยได้กริฟฟินดอร์เพื่อนๆโอ้โหเอาแบบอยากได้แบบฟิปพับอ่ะเราอยากได้แบบไม่เหมาะให้เราเลือกเองเลยเหรออ๋อแบบถ้าไม่ชอบก็เลือกเอาว่าอยากจะรู้อะไรเหรอลิทธิลินอินครีเอทีฟเอานี้ดีกว่าไม่ได้ยุ่งกับใครเลยให้เขาดูเป็นราชสีห์ดูเป็นนกดูเป็นงูไปเราเอาแบบอยู่ดีมีความสุขพอใครจะต่อสู้ตบตีกันก็เรื่องของเขาจัดไปฉันเอาบ้านนี้แหละนางปอมประดัวจะเลือกบ้านนี้ And your loyalty to a friend delayed your arrival here this evening. Except how? Better be Hufflepuff! จมูกขอบคุณค่ะคุณทุกคนค่ะ
เป็นชุดนี่ดูบ้านนี้มีแต่เด็กแบบบ้านเด็กติ๋ม Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. เดี๋ยว Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. ดุไปไหนเนี่ย Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? Okay. I shall see to it, sir. ดุเหลือเกิน As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy ฉันรู้สึก Headmistress, ว่า it is เธ my อ distinct ทำผมจาก honor ไหน to นะจ๊ะ show you to your เด่นมาก common เลย room. อะจ้ะ Right this way. เชิญจ้ะหนูมัวแต่ตีกระบังอยู่นะคะเลยมาช้า It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of work, but I'm sure that's never stopped you before. It hasn't, Professor. Now, here we are at the entrance to the Hufflepuff Common Room. This is the entrance. Indeed. I will explain what to do, but I hesitate to do it myself as one errant knock leads to being doused in vinegar. Most unpleasant. You must tap the barrel, 2 from the bottom, middle of the second row, in the rhythm of Helga Hufflepuff. อะไรนะ ฟังไม่ทัน อะไรนะ Well done. Now go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Welcome Hogwarts เล่นลูกกลมไปตรงนั้น เข้าห้องคนอื่นได้ด้วยเพื่อนๆแล้วจะจำห้องตัวเองได้ไหมเนี่ย ฉันก็มานั่งเล่นกินลูกอมอยู่นั้นโอเคเขาลงล่างกันหมดแล้วเราก็จำห้องตัวเองไม่ได้หรอกอยู่ห้องไหนเนี่ยห้องนี้มันคล้ายกันหมดเลยอ่ะกำละไปลักษณะของแต่ละที่ก็น่าจะไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมของกินน่ะ I suppose some introductions are in กิ order. นทุกอย่างเลยอ่ะเฮ้ยสวัสดีทุกคนแล้วเด็กใหม่ทุกคนก็เด็กใหม่เหมือนกัน You don't need to be frightened, little cat. I can't quite reach. Come on, you went that way. Hope they can catch him. Big castle for a student to get One lost dick in, thing. let alone a cat. I'm sure you'll One dick find thing. your way, all right?
I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get lost sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you. Nice to meet you. Was that your cat? No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. I'm sorry to hear that. I think magical beasts are rather incredible. Best thing about coming to Hogwarts. Nifflers, glumbumbles, bowtruckles. I thought they were only pictures in books before. Well, Dad did bring home a puffskein once. Mum was furious. Anyway, I better go make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. Nice meeting you, Arthur. And good luck finding that cat. Thank you. Try not to get lost in the castle yourself. เขาบอกว่าที่นี่ที่ฮอกวอตส์เขาทำแบบในเกมเขาทำแบบเหมือนจริงแล้วก็ใหญ่มากจนเดินกันไม่รู้เรื่องนะคือเดินหลงอะค่ะ Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Something's wrong. ไม่น่าเธอเหมือนฉันเลย You're the new Hufflepuff, yes? I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Nice to meet you too. Is everything all right? Oh, yes. I'm just a bit distracted. Letter from my uncle. So tell me, I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? That one is true. Not the typical start to a new school. That's dreadful. Well, I'm glad you made it here alive. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a wonderful first day. Are you sure everything is all right with your uncle? Oh, yes. He travels for work, always busy. I'm sure he just wrote it in a rush. Nothing to worry about. Thank you, Adelaide. Be seeing you. Of course. And good luck. เรารู้สึกว่าในบ้านนี้จะดูแบบไม่ค่อยตบตีกันนะดูเป็นมิตรดินี่หุ่นนกฮูก Thank you for not biting me. กินแอปเปิ้ลสวัสดีจ้าอยากมีนกฮูกบ้างอ่ะ Oh, hello. สวัสดี She's awfully regal, isn't she? Is that your owl? I don't know who she is. Likely one of the Hufflepuffs around here. Owls choose their own company anyway. Wait, you're the new 5th year. Quite the dramatic entrance you made. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know. I'm really not worried. I'm sure I'll be fine. Nevertheless, it is rather unusual. You must feel terribly out of place. Of course, presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. I've rather a searing wit. At least people have always told me so. I'm Lenora, by the way. Lenora Everly. Well, mustn't keep you. You've such a lot to do. Do you really think you should have been in Ravenclaw? Well, my brothers were. They both work in the ministry now. I suppose you could say that wit runs in the family. My aunt was a Gryffindor, though, and I've always had plenty in common with her. Determination, valor, daring. อยู่กริฟฟินดอร์ The old sorting hat was spoiled for choice เมื่อ with กี้ me. เขาบอกอะไรน้องเขาหรือพี่เขานะอ่านไม่ทันอยู่เราเว้นข่าวอ่ะในทวิ It ต was ยู nice นะ meeting จ๊ะ you, Lenora. Of course. Adieu. Is the new Hufflepuff out of bed yet? Professor Weasley's waiting for them outside the common room. เนี่ยสวัสดีผี
นั่งนี่ก็คือรวมเด็กลงมายืนเมาส์แตกกันอยู่ข้างล่างโอเคเรานี่อะไรโอ้ชิตโอเคไปข้างนอกGood morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. เอาไป What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth รอดไหม year. เนี่ย You would be wise to take full advantage of this exceptionally การ valuable เรียนในโรงเรียน resource. นี้น่าจะไม่รอดสำหรับฉันแล้วล่ะ มาดามปอมปาดัว Thank เริ่ you, มเวียนหัว Professor, แล้ว but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. ประเทศทุกอย่างไม่ได้นะ มาดามปอมปาดัวเหนื่อย เดินตามไป This way. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up. Simply cast Revelio on it, and we'll see what the guide says. What is it? คอเล็กแล้วคอเล็กยังไงอะRevelio. Open Level 1 Challenge ด้วย Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. หัวจะปวดสวัสดีคุณบานาน่านะบานาน่าบอกขโมยของกินชัดไม่ฮัฟเฟนพับนี่มีของกินเยอะมากเลย Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Open the map at any time to fast travel
กดทัชสกรีนจะใหญ่อะไรกันขนาดไหนเนี่ยมันจะใหญ่อะไรกันขนาดไหนเนี่ย And here we are, quite the time saver. น่าจะวิ่งหลงแล้วแหละถ้าในโรงเรียนก็หาทางไปไม่เจอแล้วล่ะเพื่อนยังไม่ถึงนอกโรงเรียนเลยนะในโรงเรียนก็จะร้องแล้ว Anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. ผมไม่อยากไปเรียนคลาสต่อสู้อะไรรุนแรง Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of defense against the dark arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And แล้วเราสามารถเข้าห้องเรียนไปเรียนที่เราอยากจะเรียนเองอะไรอย่างนี้ได้ไหม Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies.
It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look.อ้าวเขามีเควสเหรอเมนเควสเควส unlock by spell and all level requirement คือเควสบางเควสเราก็ยังทำไม่ได้อะเพราะว่ามันมีแบบบังคับเลเวลบังคับคาถาอะไรเราต้องมีอะไรอย่างเงี้ยมั้งก็เล่นได้เอานี้กันชามคาร์ดแล้วกันไป The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, it sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. โอ้โหเพื่อนๆแล้วอย่างนี้เว้ยถ้าลงตอนเขาบอกจะมีลงสวิตช์แล้วลงสวิตช์มันต้องโดนตัดอะไรแน่ออกแน่เลยอ่ะเพื่อนๆ Revelio. เพราะว่าแบบภาพมันสวยมากเลยนะแล้วก็คือรายละเอียดภาพอะไรอย่างเงี้ยมันแบบคมมากเลยค่ะแล้วก็แบบเหมือนกับเวลาวิ่งไปไหนในเนี้ยแค่ในโรงเรียนเนี่ยยังมีมันจะมีเหมือนพวกเวทมนต์พวกวิญญาณแล้วก็แบบพวกรูปภาพที่มันขยับได้อะไรเงี้ยคือมันต้องเรนเดอร์เยอะมากๆเลยอ่ะแล้วในสวิตก็อาจจะโดนลดแบบตัดกราฟิกอะไรลงหรือเปล่านะเพ
ราะว่าในนี้นี่ก็คือมันเรนเดอร์ค่อนข้างโหดมากเลยนะเพื่อนๆเราไปเรียนวันแรกสวัสดีค่ะ Revelio. I promise. นี่มาน้อย You've made your point. สวัสดีแค่แมวเหมียวนี่ฉันเรียนวันแรกล่ะน้องแมวเห็นป่ะแบบภาพมันขยับหมดเลยยังเป็นต้นคือเวลาถ้าเล่นในสวิตนี่น่าจะเรนเดอร์แบบหนักเลยอ่ะเพื่อนๆโอเคเราไปเรียนคลาสแรกกันนะคะวันแรกของการเรียน Revelio. อีกเหรอนี่เดี๋ยวมีกล่องมีหีบอะไรสักอย่างนึงนี่มันห้องน้ำผู้หญิงหรือห้องน้ำผู้ชายเนี่ยเข้ามาแบบไม่รู้เรื่องเลยได้โป๊บมาไปเข้าเรียนก่อนสวัสดีคุณบุมวะคุณบุมวิทย์อ่านถูกปะเนี่ยบอกนี่มันมักกรนาเกาตอนสาวนี่นะ มักกรนาเกาตีกระบังมาเรียนไง Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily ดู want เย็น him to นั่น get back สิ to the lesson. เธอเห็นไหมทำผมได้เวอร์มากเลย A long time ago. นินทาวันนี้เรามาเรียนพาร์ทนี้กันพร้อมเข้าเรียนแล้วจ้าให้ฉันเรียนอะไรอ่ะฉันอยากเรียนสายเป็นมิตรน่ะฉันไม่ชอบไปฟาดฟันกับใคร Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? ไม่เคยเจอเฮ้ยมาแล้วดุดันเลย Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am นี่คือเรื่องราวมักกรนาเกาตอนสาว that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? ไม่ต้องชี้ฉัน I am afraid it เธอ is แล้ too ว late to นี่เล study ย now. เธอนั่นเอง My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? ไม่มีใครรู้สักคนนั่งเงียบหมด Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. เอาแยะ Accio. โอเค That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember,
potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. ตามครูไปอีกครูพาไปลานกว้าง I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? เฮ้ยฉันเหรอฉันเลยเหรอฉันก่อนเลยเหรอนี่ทำอะไรเนี่ย Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like... Very good! Don't lose your composure! That's it! Stay focused. อ๋อต้องให้มันอยู่ที่50แล้วหยุดเหรอ Excellent control there. Not to worry. เอาไม่โอ้โห Very good. Points to Hufflepuff. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. เอ๊ะใครจะมาชาเลนจ์กับฉันอุ้ย You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. เดี๋ยวของฉันสีไหนเนี่ยสีม่วงเหรอใครก่อนอ่ะเบียดเลยเบียดเฮ้ยทำไมเก่งเนี่ย That is how it's โอ้ done. โหแล้วมันจะเก่งอะไรอย่างนี้ตาฉันเหรอ I know everyone is watching, but try not to be nervous. You are doing quite well. Oh no! Happens to the best of us. Let us see this. โอ้ยมันจะเก่งอะไรกันขนาดไหนเนี่ย โอ้โห0อะยัง0อยู่เลยอะ Very good. Watch this. โอ้โหเดี๋ยว There we go. โอ้โหแล้วเราจะเอาอะไรไปชนะก่อนเนี่ยโอ้โหจะชนะอะไรก่อนเอาใหม่จานค้าเอาใหม่ค่ะ Let us make this a bit more interesting, shall we? เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหอะไรเนี่ย I มี think we are well past เพิ่ม interest อะไร at this อา point. จารย์จะเพิ่มอะไรเนี่ย I'll say. แพ้อีกแน่เลยเนี่ย Focus now. You will need it. This round settles it all. เบียดเบียดเข้าไปโอ้ยมันจะโกงอะไรกันขนาดไหนเนี่ยโอ้โหมันจะเทพอะไรกันขนาดไหนนี่เด็กใหม่นะเพื่อนเด็กใหม่ Not exactly your typical lesson, is it? Not that I mind. Splendid! Let us see this. โดนดีดออกไปนั่นแหละอุ้ย
แล้วแกมากิ้งตรงนี้แล้วแล้วฉันจะเข้าถึงเส้นชัยยังไงก่อน แกกิ้งมาอย่างนั้นมาติดฉันเนี่ย Do not think I will start going easy on you now. Nicely done. เธอไม่มีทางชนะฉันแล้วล่ะ โดนเบียดออกไป เบียดออกไป That is how it's done. เธอแพ้ฉันแล้วล่ะนะ ดูมาดามปอมปาดัวก่อน I know everyone is มา watching. ดาม But try not ปอม to ปา be ดัวต้องรอจังหวะ nervous. ก่อนนะ You are doing quite well. That's it! Very good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Is Ouagadougou much bigger than Hogwarts? Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Ouagadougou a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Ouagadougou, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use โอเค Accio เรีย on บร้อยเรามี humans คาถาใหม่ if you're so inclined. เราลองใช้กับเพื่อนได้ไหม You can use it on clothing, to be precise. ดึง Beth. เพื่อนดึงครู You มาเนี่ย know it won't work on A humans. word, if you would. ทำลายข้าวของในโรงเรียน Lumos. Revelio. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected?
You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. เปิดคาร์ดโอเค Hello there. You're the new student, aren't you? Hello. เป็นเด็ก You ใหม่ wanted อะ to speak to me. Samantha Dale. ผม I've been เธอ eager อ to ลัง meet การ you. มากเลยนะ You're the student everyone's been ตี whispering กระบัง about. นานไหมเนี่ย Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, สวัสดีคุณ he ทีม tends to นะ be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. ดูเควสคือเขาบังคับให้เราต้องไปเรียน อันนี้คือยังไงก็ต้องเรียน คือวาร์ปกลับบ้านใช่ไหมเขาเล่าไปเรียนอ่ะเขาบังคับอ่ะบังคับให้เราไปเรียนนะคะเพื่อนๆเราก็ต้องไปเรียนต่อโอเคเราเรียนคลาสชามไปแล้วเราจะไปเรียนดีเฟนส์มั่งโรงเรียนก็ใหญ่มากวิ่งแบบหาทางไปไม่เจอถ้าจะสำรวจโรงเรียนนี้น่าจะหลงอะเพื่อนๆดูสภาพแล้วโอเค Is that all you've got? Yeah. Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. เริ่มเรียนโอเค Levioso. ทำได้แล้วค่ะ Now, let's try something a little larger.
ใหญ่ขึ้นอีกไม่ยากเย็นอีกอาจารย์เพิ่งจะทำให้มันลอยได้นิดเดียวเองอะไรกันโอ้โหมันจะตีเราไหมเนี่ย Let us begin with the basic cast. Potato. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak. So, now the basic cast. ไม่ไล่อะ Well done. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. โอ้โหซิลิทิลินอ่ะ Now, ซิลิทิลินอ่ะ I want a fair duel เฮ้ย using Levioso, จะสู้กันอย่างนี้ได้ basic ไงเนี่ย cast, and Protego. You may begin. This should be Potato. easy. Super Potato. Complicates things. Levioso. Lucky. Nothing lucky about it. Good form. I know. Potato. Levioso. Stupefy. This can't be your first duel. Mr. Sam. I do enjoy a lively duel. ไล่ดิทำไมไม่ยิงอ่ะทำไมตัวละครมันไม่ยอมยิง Use the basic cast when your โดนเข้าไป opponent's guard is down. รู้ไหมว่าฉันเป็นศาสตราจารย์มักกอนาเกาน่ะ Not ไป bad เล for ย a สลิ beginner. ทิลินไป You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Mm-hmm. แล้วพูดอย่างนี้เราจะตอบยังไงเนี่ยโลกสวยได้ไหมเราตอบแบบโลกสวยดีกว่าไหมเพื่อนๆ
Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the Clock Tower entrance. If you're interested. Till next time. โอเคการเรียนของเราในวันนี้เราเรียน2 คลาสวันดี I'd hate to face Professor Hecat in a duel. ก็หีบอยู่ไหนนะฉันเห็นหีบอยู่ตรงนี้มีเควสใหม่มาอีกแล้ว What are you up to now? Lumos. Leviosa. Accio. Revelio. มีใหม่มาอีกแล้วอ่ะไปวันแรกก็จะวิ่งหน่อยนะต้องเรียนหนังสือแล้วเราตรงล่างเหรอโรงเรียนจะใหญ่กันขนาดไหนเนี่ยโอ้โหไม่รู้ทางไปเลยนะเนี่ยแมวน้อยดีจ้ะไปจัดไป What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Can you tell me more about the potion shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects.
I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Request เสริมขึ้นมาหรออะไรโอเคต้องวิ่งถือไม้ไปถือไม้มาตรงนี้หรอ Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. Professor, why must I complete these tasks? They are meant to give you first-hand experience as you proceed to master new bits of magic. Good luck, and I shall see you soon. This is the right area. I wonder where the flying page is. เราจะ collect ยังไง Leviosa! เราจะ collect มันยังไง Revelio. Leviosa. Accio. Got it. ก็จะ collect ได้ I
flying page must be around here somewhere. นั่นไงไปไหนละเดี๋ยวมันก็บินกลับมาบินอยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้เห็นแวบๆ Brilliant. ได้มาแล้วครับ I trust the preliminary task. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic.พลังแห่งการซ่อมโอเคดีพาโล That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. ที่เหมือนเห็นอะไรแบบ Revelio. โอเคไม่เห็นมีหีบเลยตรงเนี้ยน้องแมวน้องแมวแนวเหนียวสวัสดีแนวเหนียวโอเคนะคะเอาสอนเฟสแล้วก็อันนี้คือเราต้องไปไหนเนี่ยไปอันนี้หรือเปล่าเขาจะให้เราไปซื้อไม้ยัง Reparo. Revelio. เห็นกระดาษมันปลิวๆอยู่กระดาษนั้นอะคืออะไรอะกระดาษอะไรก็ไม่รู้ I'd imagine it could be quite useful to have a bow truckle stashed under one's bed. Oh, I know who you're talking about. That was last year. There's something in there. ลงล่างโอเคจะไปเลือกไม้แล้วเอาไปเลือกไม้หน่อยไม้อันนี้มันกากเหลือเกินWell, fancy meeting you here. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place, self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? เบิกบานเป็นเรนเดอร์ไม่ทัน เบิกบานตัวละครเรนเดอร์ไม่ทันเลยอ่ะ
นำไป I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I ฉัน see อยาก it, แต่งตัว I'd เว be อร์ๆ wise อย่าง to นี้ keep บ้าง an อ่ะ eye on you. ไปเอาชุดเวอร์ๆอย่างนี้มาจากไหนเนี่ยทำไมฉันไม่มี Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with Revelio. her, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me Prepare. well-rounded. เขาตามเขาไปนะ เพื่อนไม่มีมึงมีม้าอะไรเลยเหรอ ตอนมาก็ยังมีม้าให้ มีรถม้าตอนอ Speaking อ of กไปข้างนอก detention, this ใช้ trip to เท้า Hogsmeade might have saved me from one. เอาไม้กวาดมา Glad ก่อน I ได้ could ไหม be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. ไปพาเราไปไกลเหลือเกิน Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look! What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Likely already named them too. Prance, Hoof, and Sugarfoot. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. เก็บมันทุกอย่างอ่ะ ไม่รู้เอาใช้ทำอะไร Places เก็บ to ไว้ก่อน discover. Oh, any you'd like to share with the class? Prepare. Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. ยังไงเขาก็มีรถม้าแต่เราต้องวิ่งเท้าเหรอโอเคปะไปต่อเพื่อน ไกลเหลือเกิน เก็บเห็ดก่อน ระยะทางมันไกล I've always thought Thestral's pulling a carriage a แม bit ปมันจะใหญ่ grim, เวอร์อะไรกันข though นา I ดไหน suppose most people don't actually see them at all. ใหญ่ไปปะ But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. It's always so exciting to see the owls come swooping into the Great Hall. เอาแวะจับแมวแป๊บนึงดิ แมวน้อย นี่อะไรแอบมาเดทกันตรง I นี้ need to catch up on my letter writing. I think my owl's getting cobwebs. Bye. Mr. Moon! He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year?
Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Guys. Ugly and airy and terrifying. Huh? I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A demi-guise? I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve as much as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment. She'll be better soon and back at Hogwarts. เก็บเพชรตลอดทาง ก็จะถึงหมู่บ้านนี่มันไกลต้องก่อนจะมาถึงแล้วจะซื้ออะไรก็ให้พร้อมไป Honestly, if one could bottle the magic of this place, I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Remember, have fun. It's Hogsmeade. ให้เราไปซื้อนู่นซื้อนี่ให้เรียบร้อยเหรอโอ้โหโอ้โหแบบก็ใหญ่มากศาสตร์เกียร์แวร์อีช็อปไม้กวาดเหรอกอบุ๊กช็อปอันนี้ไม้รันช์มีโพชั่นป่ะโพชั่นเลเวลล็อกเลเวลล็อกอะอ๋อผิดบ้านต้องอันนี้เดี๋ยวผิดโอเคไปเอาไม้ก่อนเนาะสวัสดีค่ะโอ้โหไม่โหลดด้วยเปิดประตูเข้ามาเลยด้วยหรือว่าจะมีโหลดไม่โหลดเลยนะคะติ๊ง I'll be right with. It's you. Just a moment, please. ขอไม้แบบดีๆหน่อยดิขอไม้แบบเทพๆเลยได้ไหม Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, About time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here,
Give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Oh, goodness. วุ่นวายกันไปทั่ว Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. เอาไม้แอปเปิ้ล Where น่ะ are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. เอาไม้ที่มันเป็นไม้แอปเปิ้ลน่ะ Here, เปิดดิ take it. อะไร ได้แล้วเหรอออฟไปล่อไหลบาว Curious indeed. อ๋อแต่งไม้ได้ด้วยเนี่ยอ๋อแต่ถ้าเราในถ้าเราเล่นล็อกอินในนั้นอะเราจะได้ไม้ที่เราแบบทำไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ How intriguing. มันนี่บราวน์ดาร์กบราวน์ดาร์กเกรย์ทูราเกย์อะไรอะ Curious indeed. ไม้สีขาวก็ได้กวนดิมันจะเหมือนคอนดักเตอร์ How intriguing. นี่แบบไม่มีไม้ที่มันเหมือนเถาวัลย์อะไรเงี้ย How intriguing. Curious indeed. อันนี้ไงมีแอปเปิ้ลเป็น How intriguing. เป็นชิดนัทดิแต่อันนี้แหละ Curious indeed. How intriguing. เอายาวสุดเอาเนี้ยกวนดิ Curious indeed. How intriguing. จะเลือกไม้ใช้เวลานานมาก โอเค การเลือกไม้นี่มันไม่คิดว่าจะยากลำบากขนาดนี้ Curious indeed.
How intriguing. กดผิด Curious indeed. How intriguing. อันนี้ก็สวยนะ มันดูแบบดุดันไปว่าเอาไม้สีขาวเลยกวนดี มันไม่ค่อยมีคนใช้หรอกส่วนใหญ่เขาจะต้องใช้ไม้เวอร์วังกัน สีขาวเรียบ How intriguing. Curious indeed. How intriguing. ๆเอาแบบอ่อนนุ่มแล้วกันนี่แหละคลินิกเอาอะไรดีอ่ะ เอาอะไรดีแบบนึงนะ เอาอะไรดีอ่ะ คุณสมชายบอกคุยเยอะมาก ใช่ช่วงแรกเขาเหมือนให้เราเลือกแบบอาวุธเลือกแบบไม้เลือกอะไรสอนการเรียนอะไรอย่างเงี้ยไงแล้วเจ้าเรื่องอ่ะมันยาวอยู่แล้วอ่ะคฤหาสน์ก็ใหญ่นะมันก็จะอันนี้สม่ำเสมออันนี้เป็นแบบพวก powerful magic อันนี้จะเน้นเป็นแรงอันไหนดียูนิคอร์นแฮร์แล้วกันจะไปA
unicorn hair wand is most reliable and faithful to its owner. Yeah. Curious indeed. Mái xì khảo. How intriguing. Curious indeed. Okay. How intriguing. What do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical ไม้เลือก future. คนมาให้เลือกคน โอเคกว่าจะได้ไม้นะ เราได้ไม้แล้ว Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Indeed. Treat it well, and you shall find no more dependable a wand than one with a unicorn hair core. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. เรียบร้อยได้ไม้ใหม่สีขาวฟุ้งฟิ้งแหละก็จะใส่เกียร์มีแว่นด้วยหมวกไม่ใส่อันนี้ละสภาพให้เลือกได้ด้วยไม่ใส่ชุดคลุมหรือใส่ชุดกลมคืออะไรคือใส่ชุดนี้เข้าโรงเรียนเลยว่างั้นฉันแต่งตัวกวนมากเลยเอาถุงมือออกดีกว่านะถุงมือมันไม่ได้ตีบวกอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมโอเคได้ไม้แล้วค่ะสถานที่ต่อไปที่เราจะต้องไปที่ไหนนะเนี่ยลืมโพชั่นเมจิกนีฟอยู่ไหนเนี่ยเมจิกนีฟpotion ตัดเกียร์ใช่ปะ
ตู้ยังล็อกอยู่ไปที่สกอร์ไปAn inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, คุณอิดบอกเล่นเกมไหนไม่หล creating งทางไม่ใช่ something ช่องก่อนลอต out เบอร์ of นะ nothing. Of course, it is not without complexity, หลงทางอะเนี่ย but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? ไปเลย If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. โอเคเรียบร้อยไปไหนต่ออีกอันนี้พายช็อปออกก่อนใกล้คือแสดงว่าเราต้องเล่นเนื้อเรื่องเป็นระดับหนึ่งก่อนละมั้งเราถึงจะสามารถที่จะมาปลดล็อกพวกร้านต่างๆตรงนี้อ่ะแล้วเราก็จะเข้าไปซื้อนู่นซื้อนี่ได้มากขึ้นอีกอะไรแบบเนี้ยเนาะโอเค Welcome to J. Pippin's Potions. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. กำลังมาเอาไม้อยู่ You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How เอา may ของ I แล้ว help ค่อย you กลับ today? ฮอกวอตส์ Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately.
I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. ได้มาแล้วเนี่ย Pop in when you can so you don't miss out on anything. เพิ่งได้ But for now, let's get you those recipes, shall we? เพิ่งได้แบบไม้ What can เลือก I do อะ for you today? อันนี้เขาให้เรามาซื้อน้ำยาให้เรามาเอาน้ำยาอันนี้มันฟรีอยู่ Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. ก็เหลือ visit magic nip magic nip มันอยู่ไหนเนี่ยไง magic nip nip โอเคเป็น magic nip Well, hello there. สวัสดี Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. เนี่ยหรอซัพพลาย Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. มีเซบาสเตียนโอเคไปกลับไปเจอเซบาสเตียนเริ่มล็อกอยู่ล็อกตึมเลยไปเราต้องกลับฮอกวอตส์แล้วค่ะเราได้ของอย่างที่ต้องการแล้วครบแล้วเพื่อน I officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. เฮ้ยเอามีเรื่องกันก่อนแล้วยังไม่ทันจะไปไหนเลยอุ๊ยได้ไม้มาใหม่เจอประชาชนลุมยิงพลังกัน Draw it away from the building! Away from the village! Dot เอ้ยสู้เลยเหรอ
เนี่ย Repairer. Are we weakening him at all? Keep at it. We'll wear him down eventually. Leviosa. Confringo. ดาร์กโซใช่ไหมจะดาร์กโซใช่ไหมจะดาร์กโซใช่ไหม What was that? A taste of his own medicine. Nicely done. มันไม่มีเหนื่อยด้วย มันไม่มีเหนื่อยด้วยข้อดีของอันเนี้ยมันไม่มีสตามิน่าด้วยนะเนี่ยมันจะดุเดือดอะไรกันขนาดไหนเนี่ยเต็มเลยอ่ะเต็มหัวแล้วเต็มหัวแล้วกินกันเป็นดาร์กโซเลย Confringo. Confringo. ไม่รู้ว่ามีปุ่มล็อกกับดาร์กโซโธ่จอยตั้งนานจะมาแบบดาร์กโซไม่ได้ดิมันยากน่ะ That's right, you lumbering lout. He's conquering. A few more hits should do the job. เดินถอยหลัง Confringo. มาเจอแม่มดปอมปะดัวแม่มดหัวม่วงจัดไปตีกระบังแล้วกระบังยังไม่ล้ม Confringo. เพื่อนเราโดนไปไม่รู้กี่รอบแล้วน่ะโอ้ยทำไมบางครั้งมันก็ยิงไม่ได้ทำไมบางครั้งมันยิงได้งงมันมีตรงไหนชาร์จอะไรหรอบางครั้งกดแล้วยิงไม่ได้ Goodness! A second troll. Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you แต่ว่าเราแบบ again. ต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนรีแพร์ Repair. A moment if you would. I'll go and see what you want. ช่วยกันรีแพร์ก่อน Heal. Repairer.
they didn't do more damage. Repairing. One less thing for Officer รีแพ Singer ร์ห to มู่ worry บ้านก่อน about. สภาพหมู่บ้านโดนตืบเละเจอปอมปลาดัวเกอเข้าไป Good as new. เรียบร้อยนี่อะไรทำไมมันลอยเคว้งคว้างอย่างเงี้ยนี่คืออะไรนะฉันเข้าหลังบ้านเขาหรอ Mr. Hill was just singing your praises. Revelio. อยากได้ชุดสวยๆอ่ะเป็นชุดให้ผมหน่อยเป็นชุดให้ดิฉันหน่อยได้ไหมคะกินชาก่อนนะHello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself. Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. โธ่ต้องบังคับให้ซื้ออันนี้บังคับแล้วอันอื่นอ่ะอ๋อนี่มันก็มีแบบเหมือนดีเฟนส์บวก4 บวก 5 บวกเนี่ยเห็นยังโอเคให้ซื้อผ้าคลุมกากๆบังคับให้ซื้อผ้าคลุมกากๆบังคับให้เราซื้อผ้าคลุมกากๆมาใส่ก่อนมันก็อันเดิมอ่ะมันต่างกันยังไงเนี่ยโอ้โหอยากจะใส่อะไรสวยๆหน่อยนี้ก็ไม่ได้เลยนะรีวิวได้ด้วยเหรอนี่คืออะไรแว่นนี่อะไรอ่ะชุดเล่นโยคะเหรอมันชุดเล่นโยคะอ่ะคืออะไรน่ะชุดเล่นโยคะเหรอในผ้าคลุมแบบสวยงาม
ให้พวกคุมกากๆมาอัน I'd นึ say ง we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. คุณอุย Three บอกว่า broomsticks is just ทาน this ทำจาก way. อะไรก่อนว่าเลือกเป็น I ไม้ sell even more battle-worthy items. ไม้ Should you เก่า be รัดอะ inclined, you're most welcome to peruse my shop at your leisure. ก่อนว่าเลือกเป็นไม้เก่ารัดมันเป็นไม้ต้นเก่ารัดอะ Assuming it isn't utter bedlam in there, you might even meet Sirona, the owner. She's a good one to know. แล้วมันต่างกันยังไงอะเดี๋ยวนะเราขอดูก่อนคือเอียเนี่ยเขาให้พระคุมเรามามันต่างกันยังไงไม่เห็นต่างอ๋อโอเคออฟเฟน5ปิดยังไม่มีอันเดียวออฟเฟน4 3แป้นนี่บวกอะไรบ้างไหมเนี่ยบวกดีเฟนส์ใส่เข้าไปเนี่ยวูดมันจะมีบอกอยู่เลยว่าทำจากอะไรบ้างให้เราเลือกเองได้นะใส่ให้มันเวอร์เข้าไว้เอาผ้าพันคอด้วยอ่ะไม่ได้หนาวเลยหรอกใส่ไปให้มันดูเวอร์วางไปงั้นอะอากาศร้อนจะตายใส่ผ้าพันคอเอาไปเพื่อนจะพาไปไหนอีกเนี่ยวิอะไรอะคนน่าสงสัยแอบไปดูกันวิเจ้ากอบบินนี่เนี่ย You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the three broomsticks. เดี๋ยวไปซ่อนก่อนพวกนั้นมันตามหาแล้ว It's a treat to see you, Lord Gok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Sirona. You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thank you for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. จะยิงกันแล้วจ้า I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day.
Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls? Ranrock and Rookwood? What are you not telling me? I promise to tell you everything. But it's perhaps best I do that later. And on that note, I think we should head back to the castle. กลางคืนแล้วจ้า I'm certainly glad Sirona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. Okay. วาร์ปได้เลยใช่ป่ะวาร์ปไปฮอกวอตส์ได้กดไงอ่ะกดอันนี้แล้วฟาทาวเวลฉันต้องวาร์ปกลับไปตรงไหนที่มันเด้งๆนี่หรือเปล่ามีเจ้านกน้อยเล่นกับนกไงอ่ะนกไม่เล่นด้วยอ่ะรีดเมลโอเพนกินขนมทุกที่ไว้กินขนมก่อนI've always said that travel broadens the mind. Talk to Professor Fig. Revelio. ฟ้าคืออะไรมันเป็นฟ้าแต่เราดูฮอกวอตส์ใหญ่มาก
ใหญ่จนแบบไม่รู้จะต้องไปทางไหนอะถ้าไม่มีแผนที่บอกนี้ Revelio. Lumos. Levioso. Professor Fig ก็อยู่ไกลมาก How nice to see you, my young friend. ไกลมากเลยเมื่อไหร่จะสอนฉันขี่ไม้กวาดต้องขึ้นเหรออยู่บ้านสีเหลืองอ่ะคุณบูริอัสพัฟฟินพับอะไรอ่ะโอ้ยมันขึ้นลงเดี๋ยวงงอันนี้หรือเปล่าProfessor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow, like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls too? They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade? With Rookwood? The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Serona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. The restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But
If our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But, sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. โอเคเราจะเซฟไว้ก่อนแล้วกันนะเพจอันนี้ด้วยเนี่ยเราเซฟไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาเล่นต่อก็จะเป็นน่าจะเป็นวันอังคารก็จะเล่น Hogwarts Legacy วันพุธก็จะ Hogwarts Legacy ส่วนพฤหัสศุกร์เนี่ยก็จะไปเล่น Dead Space แทนนะคะแล้วก็จะเล่นไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆจนถ้าเกิด Dead Space น่าจะจบก่อนถ้า Dead Space จบแล้วเนี่ยก็จะกลับวันพฤหัสศุกร์เนี่ยก็จะกลับมาเป็นวันพีชแล้วก็วันศุกร์อาจจะเป็น Midnight Sun นะคะก็คือช่วงนี้ก็จะเป็น Hogwarts อังคารกับพุธDead Space พฤหัสศุกร์แล้วกันนะคะจะได้แบบว่าพาไปดูฮัฟเฟิลพับเข้าบ้านยังไงก่อนเนี่ยคนเล่นยังไม่รู้เลยว่าจะเข้าบ้านยังไงบ้านฮัฟเฟิลพับอยู่ไหนเนี่ยบ้านฮับเฟิลพับก็จะเป็นสไตล์แบบธรรมชาติอะไรนิดนึงอย่างเงี้ยชอบแต่มันจะกันดารนิดนึงตอนเข้าอ่ะเพราะมันจะอยู่ใต้ดินอยู่ลึกมากอะไรอย่างเงี้ยก็วิ่งขึ้นให้ดูอ่ะมีขนมให้กินHave you ever seen a professor outside the castle? I find it jarring to see someone like Professor Weasley. ก็เราอยู่ชั้นบนอ่ะก็จะเป็นชั้นบนก็ห้องนอนเป็นแบบธรรมชาติหน่อยอะไรแบบนี้แล้วห้องเราอยู่ไหนจำห้องตัวเองไม่ได้น่าจะห้องนี้ใช่เนี่ยมีนกฮูกนี่ก็จะเป็นห้องนอนเรานั่นแหละมีลูกอมให้กินเล่นนะแล้วก็จะมีผลไม้กินได้ตลอดเวลามีแต่ของกินไอพี่เฝ้าบ้านริมมั้งอันนี้ไม่รู้อ่ะตาลุงวิ่งไปวิ่งมานั่นน่ะเมื่อกี้ลอยไปลอยมาRevelio
จะเป็นสไตล์แบบดูแบบมีความธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยมีขนมกินตลอดทั้งปี ดีแล้วล่ะไม่อยากไปบ้านอื่นดูแบบดูเวอร์วังไงลิทิลินอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยดูเวอร์วังไงชอบเจ้าฮัฟเฟิลพับนี่แหละดูแบบเหมือนชิลๆดิแล้วดูแบบบ้านแล้วดูเหมือนเป็นคนดีอะแต่ละคนที่อยู่ในบ้านนี้อะไรเงี้ยค่อนข้างแบบเป็นมิตรโอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวเราก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาดูแล้วเข้ามาคอมเมนต์นะแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของช่องก่อนเลยค่ะบริษัทยูโรเปียนฟู้ดจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์คุณภาพคัสตาร์ดเค้กโอโจไมดี้อร่อยทุกที่ทุกเวลา AC Toy ตัวแทนจำหน่ายของเล่นแบรนด์ระดับโลกทาการะโทมี่แล้วก็ทอยลิมิเต็ดอาร์ตทอยงานเรซินสุดอลังขั้นสุดของการสะสมของเล่นจ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ